Bienvenue dans les Clés du Sens, une chronique consacrée à la sémiologie, la science des symboles. Je suis Léa, et ensemble nous allons explorer un territoire fascinant, celui des signes et des symboles qui nous entourent au quotidien. Elle nous révèle que chaque mot, chaque nom porte en lui une histoire extraordinaire. Et quoi de plus révélateur de nos représentations collectives que les noms que nous donnons aux animaux qui peuplent notre imaginaire. Cette année, je vous propose de plonger dans l'univers captivant de la symbolique animale à travers les noms de mammifères, en nous appuyant sur un ouvrage remarquable d'Henriette Walter et de Pierre Avenas, l'étonnante histoire des noms de mammifères. Car derrière chaque nom se cache bien plus qu'une simple désignation. Nos peurs ancestrales, nos admirations secrètes et nos mythes fondateurs s'y trouvent. Ces noms sont de véritables miroirs de nos sociétés et nous racontent comment nos ancêtres percevaient le monde animal, quelles vertus ou quels dangers ils y projetaient, et comment ces représentations continuent de façonner notre langage et notre pensée contemporaine. Chers auditeurs, chères auditrices, bonjour. Aujourd'hui, je vous retrouve pour un voyage à travers l'histoire de l'un des animaux les plus mystérieux et les plus proches de l'homme, j'ai nommé le chat. Nous allons voir ensemble que de la divinité égyptienne au symbole du diable, du salon bourgeois au cabaret de Montmartre, eh bien le chat a traversé les siècles en accumulant beaucoup de mythes, de superstitions et de passions. Alors installez-vous confortablement et laissez-moi vous raconter l'extraordinaire épopée de nos félins domestiques. Commençons par un petit mystère étymologique. Comme d'habitude, est-ce que vous saviez que les Grecs de l'Antiquité classique ne connaissaient pas le chat domestique ? En fait, ils appelaient le chat sauvage Ailouros, un nom formé sur Ailos, qui signifie qui se déplace rapidement, comme Éole, le dieu du vent, et Oura, la queue. Une façon poétique d'évoquer finalement les mouvements vifs de la queue du chat. Le chat domestique, lui, est arrivé en Égypte bien plus tard, où sa présence était déjà attestée depuis 2000 ans avant notre ère. Les Égyptiens l'ont vénéré, même divinisé, et d'ailleurs ont probablement commencé cette domestication. Nos chats actuels descendraient de deux sous-espèces, le chat sauvage d'Europe et le chat sauvage d'Afrique, qu'on appelle aussi le chat ganté à cause de ses pattes aux extrémités plus claires. Côté latin, deux noms coexisteraient, Feles pour le chat sauvage, qui nous a donné d'ailleurs félin et félidé, et Catus ou Gatus, qui désignait d'abord le chat sauvage avant de s'appliquer au chat domestique à partir du IVe siècle. Et c'est de ce Catus que viennent la plupart des noms européens, cat en anglais, gat en catalan ou cat en suédois. Mais le chat a inspiré notre langue française de mille et une façons. D'ailleurs, chatoyer évoque ses beaux yeux brillants et chatterie rappelle ses manières souples, parfois un peu sournoises. Chafouin aussi vient de chat et de foin, l'ancien masculin de fouine pour désigner quelqu'un au visage étroit et sournois. Dès le Moyen-Âge, le chat a eu droit à un prénom dans la littérature, il s'appelle Tibère dans le roman de Renard. Mais c'est au XVIe siècle que Rabelais crée deux personnages félins inoubliables dans Gargantua et Pantagruel. Raminagrobis, le gros chat, humaniste et serein, symbole du poète amoureux, et Gripmino, le chef des gens de justice, monstre hideux, incarnant plutôt l'hypocrisie du chat. Deux faces d'une même médaille que La Fontaine réunira plus tard en un seul personnage dans sa fable. Au XXe siècle, c'est Félix le chat qui fait son apparition en 1919 avec un nom qui joue sur l'adjectif latin Félix, signifiant heureux, et Félis, le chat dont nous avons parlé tout à l'heure. Mais maintenant, évidemment, je veux vous parler du chat noir, symbole, s'il en est, d'un des chapitres les plus troublants de l'histoire du chat, le destin tragique du chat noir. Paradoxalement, s'il porte malheur dans l'imaginaire collectif, le chat noir est d'abord un porte-bonheur. Pour les anciens Égyptiens, il symbolisait d'ailleurs la déesse Bastet, divinité au double visage plutôt fascinant, sous sa forme de chatte. Elle incarnait la bienveillance, la joie, la protection du foyer et la fertilité. Mais attention, elle pouvait aussi se transformer en lionne féroce et devenir alors Sekhmet, la redoutable déesse de la guerre. Bastet était immensément populaire, elle protégeait les familles, les femmes en couche et présidait à la musique et à la danse. Vous écoutez Les Clés du Sens avec Léa sur Radio FM+. L'historien Hérodote rapporte que près de 700 000 personnes affluaient chaque année vers la ville de Bubastis pour célébrer ces fêtes.
faisant de cet événement l'une des plus grandes célébrations de l'Égypte antique. Les chats décédés étaient apportés dans cette ville sacrée où ils étaient embaumés et enterrés dans les catacombes souterraines. On peut retrouver des milliers de momies félines dans ce lieu. Chez les Celtes aussi, en Écosse, en Angleterre ou en Bretagne, les chats noirs, eux, portaient chance. On disait même que tuer un chat pouvait apporter jusqu'à 17 ans de malheur. En fait, tout bascule au XIIIe siècle. L'Église catholique européenne transforme le chat noir en symbole du diable et des ténèbres. En fait, en 1233, le pape Grégoire IV, créateur de l'Inquisition médiévale, déclare dans sa bulle Vox in Rama que les chats noirs sont des incarnations du diable. On les accuse de participer au sabbat avec les sorcières et on prétend même que les sorcières peuvent se transformer en chats pour leurs expéditions nocturnes. C'est le début d'une persécution terrible qui va durer jusqu'au XVIIe siècle. Les chats noirs sont traqués, chassés, brûlés vifs à la Saint-Jean, parfois même avec leurs propriétaires accusés de sorcellerie. De cette époque va naître le célèbre mythe des 9 vies du chat. On pensait que les sorcières pouvaient se réincarner 9 fois d'affilée en chat. Il faudra attendre les épidémies de peste et la multiplication des rongeurs pour que le chat retrouve sa place dans la société. Son utilité, pour protéger les récoltes, redevient évidente et les superstitions s'apaisent enfin. Le chat noir fascine toujours les artistes. Théophile Gautier en décrit la beauté, Edmond Rostand lui consacre un poème, et Edgar Poe en fait même le sujet d'une nouvelle. À Montmartre, le Chat Noir devient un cabaret légendaire fondé en 1881, et l'établissement lance une revue hebdomadaire, publie des contes du Chat Noir et inspire même Aristide Briand pour sa célèbre chanson. De la déesse égyptienne au symbole d'Halloween, du poème de Baudelaire au cabaret parisien, le chat a parcouru un chemin extraordinaire dans notre imaginaire collectif. Vénéré, puis persécuté, craint, puis adulé, ce petit félin continue de nous fasciner par son indépendance et son mystère. Alors ce soir, quand votre chat vous regardera de ses yeux brillants, souvenez-vous, derrière ce regard se cachent des millénaires d'histoires, de mythes et de symboles. Merci de votre attention et à très bientôt pour une nouvelle chronique. Ainsi, un seul mot nous raconte des millénaires d'histoire humaine, nos peurs, nos fascinations, nos projections. La prochaine fois, nous explorerons un autre animal et ses secrets linguistiques. En attendant, restez à l'écoute des mots qui vous entourent, ils ont tous une histoire à raconter. Ano bola, pono bola, penetinha de